Memang mau mengikuti tahajudnya Nabi, coba mi, Pak. Tahajud Nabi sampai kakinya bengkak. 8 jam. Dia tidur itu sekitar jam 8 lewat, jam 9. Itu tidurnya hanya baring, kemudian baca enam surah, baru bangun sholat tahajud, itu 8 jam. Siapa mau ikuti? Coba mi. Ko de' malasa nyareng. Kan begitu. Jadi yang kita bisa ikuti sholatnya. Jumlah rakaatnya bisa delapan, tapi untuk persis seperti sholatnya Nabi itu mustahil. Kan begitu. Jadi Nabitta mawitiri, ya ikuti itu. Witir tiga rakaat. Kalau mau ikuti witir, ya sembilan rakaat yang paling banyak. Pernah witir sembilan rakaat? Biasaki mawitir sera rakanna. Belum pernah ya? Iya. Witir sembilan rakaat itu jalan pintas mimpi ketemu Rasulullah. Itu dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Tapi cuma kan witir begini. Kita kan witir kadang juga salah niat. Usolli sunnatal witir rakaataini. Wes begitu. Ya. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Biasa toh, yang dua satu toh. Kalau langsung tiga kan tidak masalah. Salasa rakaatain kan selesai. Tapi yang dua satu bagaimana? Kan biasa engka tau mawitiri ambil dua rakaat dulu baru salam, baru ambil satu rakaat. Bagaimana niatnya itu yang dua? Usolli sunnatal witir rakaataini. Makkeda tu malaika, jolo-jolo. Salah catat ki itu. Gitu. Makanya yang pakai itu adalah saful witir atau ma'al witri. Nah, makanya dia pakai usolli sunnata ma'al witri rakaataini. Atau saf, makanya di situ wasaf wal watar, wal witr. Kan itu ayat. Makanya dikatakan saful witir. Jadi ada yang pakai usolli sunnata saful witir rakaataini lillahi ta'ala. Wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakang. Iya pero matu ciddi nappa makkeda usolli sunnatal witir rakaatan. Nah, wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang. Karena dia pakai usolli sunnatal witir rakaataini, makkeda malaika jolo-jolo, salah-salangi. Makkattai massempajang sunna ganjil dua rakang, nasa genna bali ko duai. Kalau mau pakai bahasa Indonesia kan gampang. Wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Kalau yang pisah, yang pisah, yang dua satu itu. Kan biasanya kalau sholat tarwih dua rakaat satu salam, masna-masna, itu pasangan witirnya dua satu. Kalau witirnya, salat tarwihnya empat rakaat satu salam, maka witirnya itu langsung tiga. Itu yang kalau penjelasan beberapa ulama. Tapi kalau saya tidak masalah. Kita mau ambil yang dua satu, ambil tiga, silahkan. Yang penting mawittiriki. Makanya ko massalawa ni te ko subui, meloni bas subuh. Yang penting de to pernah bas subuh, na depa tawittiri, ambil satu rakaat. Ndak usah sholat tahiyatul masjid, langsung saja. Langsung sholat witir satu rakaat. Makkeda wedding ga? Wedding. Iya tu mawittiri sirakang, wittiri terlambat. Wittiri macipi istilahnya. Makanya Nabi mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walau rakaatan." Namo mani sirakang. Itu. Jadi usahakan ya, Pak. Kan masa ke namo wettu itu, ko to moto na to pura majenne. Na de to pernah battau e. Awittirini. Awittirini. Sirakang. Ya benar tajama sirakang. Makkeda na paduppuna kulu Allahuna. Tapi kenapa? Kenapa witir saya lebih pilih dahulukan? Pura massempajang issa, sempajang sunnaki, nappa mawitiriki tellung rakang. Kenapa? Karena orang yang sudah berwitir baru tidur tidak akan dipengaruhi jin dalam tidurnya. Degaga tau katulu-tulu nakenna pengaruh jin ko matinroi. Makanya tu makkunrai biasa mimpi buruk, kuncinya cuma satu, witir. Nappa nia kongka tau mawittiri, nappa lao matinro, kemudian bermimpi, pasti isyarat itu. Cari itu. Pasti isyarat. Dari situlah ulama tahu bahwa mimpinya ini adalah pesan dan mimpinya ini adalah bunga tidur. Kuncinya di situ, Pak. Jadi ko mawitiriki na, mawitiri moki nappa matinro, insya Allah. Ko mawitiriki nappa matinro, ko katulu-tuluki, berarti itu katulu-tulutta pasang iya tu. Pesan itu. Kecuali puraki massempajang subuh nappa matinro, setan iya tu. Itu makanya dilarang tidur sesudah subuh. Ini ada sedikit penting saya sampaikan. Tadi saya bahas, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Begini. Iya kongka aga-aga, meki jokka, makanya orang Bugis itu, iya tu di Ogi e ko to makkibua bola, engka lego-lego. Apa istilahnya di sini ya? Teras. Ada teras. Teras rumah itu kan tetap rumah, cuma dia sudah di luar. Toh? Jadi teras rumah itu kan di luar mi. Bukan mi di dalam. Itu tempat duduk dulu. Singgah di situ duduk sebelum berangkat. Mega tau, Pak, makkeda iya pa najama-jamang akhera, ko tokko masigi e. Iya ko isaliwengngi jama-jamang lino, tau pusana iya tu. Na makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Iya ko makkiro pale makkeda ko mi ba masigi jama-jamang akhera, akkeda bano, "Inna sholati," iya banaro, "wa nusuki lillahi rabbil alamin," iya banaro. Aja na wa mahyaya sibawa mamati. Tapi kenapa kita pakai inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin? Kinri wa mahyaya, kehidupan kita di mana? Semua. Jadi kuncinya sebenarnya itu, Pak, okko mi niat e. Makanya niat itu adalah hadis pertama di Imamun Nawawi, di hadis Arba'in itu. Hadis pertama itu hadis niat. Nasaba massempajang sunna tekkoe, massempajang sunna tekkoe, massempajang sunna tekko ri monri, massempajang sunna tekko yolo. Pada-pada dua rakang, pada-pada matiga rakanna. Tapi iya ko sempajang toba, iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid. Yang di sini sholat sunnah wudu, yang di sana sholat hajat. Jadi pada-pada bacana, pada-pada gerakanna, tapi beda sholatnya karena niatnya. Tapahang ni? Kuncinya kehidupan begitu, Pak. Loki majjama aja takkeda lino mi lellung iya. Tania. Sering saya mengatakan, engka pangojek. Dia pergi mangojek. Alasan supaya engka diruntuk ni akka majara cicilan motor. Iyanatu pangojek gangka mauba cicilan mi urusanna. Iya. Mestinya, kan Nabi mengatakan, "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya dengan niat mencari nafkah halal untuk keluarga dan anak-anaknya, maka dia berjihad di jalan Allah. Rugi kita. Coba kere. Meki lo perusahaan, meki lo majjama kone, meki lo manu. Ndak. Niatkan. Makanya leppangi okoro na tarase, duduk di situ, tapakanjaki niatta. Ya ko de tulle mappakanjaki niat, abbicara gini, wakkatte lo sappai dalle halalamu pobiji engka wedding nafkah halala untuk keluargaku, anak-anakku, nangka to wedding upake ko agamai. Orang yang jalan, berapa lama dia cari nafkah, degaga muruntu, engka muruntu, tetap dinilai jihad. Itulah orang yang punya pahala tidak terputus. Yo, pomi ko makkeda melo kantoro e majjama, beje engka matu lolong pakkamaja inreng. Itu kere. Kuncinya kan ada pada niat. Meki lao mabbalu ko pasae, aja takkeda beje engka kemajarang risang, tau kunru iya tu. Lettu mate risang mi tuli nurusu. Coba re. Coba niatkan itu. Makanya kalau kita niatkan sebelum berangkat, we beje engka dalle halala'na Puang Allah Ta'ala nangka wedding nakkatuwi wija-wijakku, keluargaku nangka to wedding upake ko agamana Puang Allah Ta'ala. Niatkan itu, mamminasaka Puang meka makkamaja sekke. Pagennekeng addiku untuk hartaku untuk bisa berzakat. Kan begitu. Illaui, ya ko de nalengi aja na tama susah. Ka dua mi tugasta, berusaha mi na millau doang. Ya mimpai mega tau pusi, apa melo tu misseng nomoro tellu, kega jumellana. Stres itu. Jadi manusia itu cuma punya dua hak. Haknya dia berdoa dan berusaha. Untuk kesimpulan terakhir, serahkan kepada Allah, karena itu bukan urusanmu. Pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, berusaha bawang no millau doang, iya sesanna iya pamissengi, yo pu idi iyaro sesanna memanengi missengi. Pusing metokki. Onro tona mabbalu, naseng maju ya na cia tarala balu-balukku, ai engka je na baca-bacai je bali balukku ya na de na tarala nuku. Pura memang i magguru-guru. Tau malasa na iya tu. Iya, kadang kan begitu. Ya, engka memang paddissengenna jero. Kalau nasai pura memang nagessa onna nuku de metto na natarala. Tau kunro itu ndak usah. Kan begitu je, Pak. Palenna bawanni balu-balukmu napa ko millau doang. Urusan tarala de natarala urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu saja kuncinya. Tawakal saja. Ya ku iya tu napake tai, Pak, makkeda de seko metto miro dalleku. Iya ko 10 mi tau mangelli, 10 mi tau mi tu dalleku essoe, iya ko tellu mi, tellu tomi. Kega metta labbireng. De na mega tarala, tapi rezeki tetap cukup dipakai untuk kehidupan. Daripada menyuruh tarala tapi masih jaki mate. Nah, begitu. Makkeda gurutta tu dalle purani pattentu na cappu na dalle na te kapitu malaika itu maccenni oke lalenna lino ko de na gaga nappai mate. Kega talabbireng. 10 juta talapangelli siesso, tapi siuleng mita mate. Begitu. Jadi ulama kita dari dulu itu tidak stres, tidak pusing karena itu. Yupu mite makkoko apa toli nareke manenni, napoleanni mabbalu essoewe, mappatarala nasai weddinni maccicil iye. Maccicil si, stres. Makkeda La Tinro La Tunrung, bupatinya Enrekang dulu. Ya ko genna idimu melliang motoro, sapeda na muelli. Dena tu malasa ulu. Kalau cukup uang beli mobil, cukup kau beli motor. Supaya masih ada kau sisa. Apa, yo pidi genna dita yelli motor macicil otoi. Stres. Apa, labbiramu itu nalellungnge tanggala, nalellungnge sujangan, nalellungnge tanggala. Pak ko tanggala, apa lalu Pak Jam tinro mata. Iya. Iya. Kalau orang ada kreditnya itu setiap hitung tanggal terus itu. Ndak pernah tenang. Iya. Pesagi runtu tau matenna, Pak, ko tau makkamaja kredit. De nengka pura nawaja tu makkeda, "Alhamdulillah, leppa si." Tellungesso mati stres si. Karena moga kamajarang uleppe emang. Pasti begitu. Iya. Coba re, niga papusingi, idi mato. Na idi passai aleta. Kan begitu. Ah, makanya kuncinya kehidupan pole ko midi, Pak. Meki stres idi mato tu. Pak, mega makkunrai makkokko nacicil maneng, ambala icicil. Waju-waju icicil, siru icicil, penne icicil. Padahal penno moje lamari, penne engka maneng mosa, na de to nengka napakei. Yang bahaya itu penne masoli e nelli napari lamari. Cere karistal ijiji appitang, tapi cere pennosi napake. Pirinna maka ballo, noki mana hajji anu, hajji anu, hajji anu, nasa 10 ni losi penneku, penne plastik mi nanrei. Tidak menikmati hartanya toh. Iya. Makanya kita disuruh menikmati harta. Kemudian ini tadi tentang pekerjaan. Jadi apapun yang kita mau kerjakan, kerja di perusahaan, kerja di pasar, dimanapun kerja, selalu niatkan untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Karena kewajibanna aroanewe mencarikan nafkah untuk anak-anak dan istrinya. Dan perjalanannya itu adalah jihad. Jadi, ya ko meloki lolongeng pahala jihad setiap hari, maka sebelum berangkat niatkan. Satu. Ini satu. Ini untuk modal ini. Modal. Kemudian yang kedua, namotu tinro ya, Pak, biar tidur itu ada tidur yang dihitung sholat sunat. Ada itu. Kita tidur 10 jam, itu di hadapan Allah dianggap itu sholat sunat. Yang mana? Tidurnya orang yang istirahat untuk sholat, itu dihitung sholat. Kega yaseng, makkeda, meka matinro masija-sija, beje moto ka matu massempajang tahajud. Jadi tidurnya itu untuk ibadah. Aja nakkeda jolo matinro masija beje moto manontong paggolo, ai. Itu lain itu ya. Jadi Piala Dunia, akkeda curi star istilahnya. Tapi kalau tidurnya orang, makkeda engka matinro masija, massempajang tahajud, maka berapa lama dia tidur, itu dihitung sholat. Karena tidurnya untuk Ibadah. Yang kedua yang dinilai pahala, tidur berpahala. Kega? Tidurnya orang yang mengistirahatkan diri karena ibadah. Purai massempajang tahajud na matekko, makkeda meloka jolo istirahat-istirahat matinro-tinro untuk baru sholat subuh. Itu dihitung sholat. Coba gare. Jadi okkomi niat e monro. Niat e mi nonroi, Pak. Kalau niat begitu. Jadi meki matinro. Pada je itu nak pada rumah kada memoto menonton Pak Golo to, masih je tu matinro. Saya matinro memang ni, Pak, tette 11 matu Pak Golo, tette 3, tette 2 pi woto. Kan begitu. Pasang memang alarm. Tidurnya orang begitu itu ibadah. Itu gare. Jadi siaga niatta matinro. Tarekeni gare tinrota, Pak. Iya ko 60 taung umuru, siajjangi matinro. Iya ko tette 9 wenni ta matinro, tette 4 subuh, motoki. Matinro tangasso toki, tette 1, tette 3 pi toto. Berarti iya ko 60 taung umuru, 42 taung matinro. Itu gare. Lebbi mega matinro naiya tuwe. Engka lalo atau tette 9 wenni natinro, tette 9 pi olo no ele noto. Tangasso si matinro si lettu areweng, iya tau make tu, Pak, ko 60 taung umuruna, 54 taung matinro, 6 mi taung tuo. Itu gare. Coba hitung itu, Pak. Ini kita harus muhasabah diri. Tabilanni gare. Siajjangi massempajang. 5 mi menne sempajangnge paling maksimal. Sempajang loro 5 menne, assara 5 menne, mangaribi 5 menne, subuh, issa 5 menne, subuh 5 menne. Iya ko 5 kali 5 berarti 25 menne. Na de tu nakenna sitengnga jangi massempajang. Rekeni gare tassitengnga jang siessoe. 360 esso lalenna sitaungnge, nappa takali 60, ko 60 taung umuru. 10 taung de nibilang karena anak mopi to, berarti 40 mi taung, 50 mi taung umuru ibilang. Iya makkunrai engka haidna, maladde pai kekuranna. Itu? Iya gare, rekeni gare. Iya, tenna kurang lebih 9 tahun, hanya 19 tahun. 19 mi taung massempajang, namu iyaro nak 5 menne mega to kalesse-lesse. 5 menne massempajang, 3 mi menne maringerrang, engka lalo atau mabbere selleng pi tenna ringerrang. Namu mattahaya matinro to. Suju i maderri katulu-tulu. Ada yang begitu. Nappa iyanaro melo ibanggakan ahli sholat. Puah. Ini. Yang paling parah itu 5 menne massempajang, sitengnga jang maggosip, bangkeroki. Coba gare. Jadi, ini muhasabah diri. Jadi, iya metona tania pammase, Pak, manrasaki. Iya, iya nampa iyaro nak ipake. Iya ko meki lao majjama, taniakangi untuk mencari nafkah halal. Iya ko meloki matinro, niakangi untuk bangun sholat tahajud. Begitu. Tapi iya to sitakkalangi, kada de marigaga ni to tunissangi Puangnge. Akkada, ndak. Makanya tidur ilahiyah, tidur sunnatullah, kemudian tidur syaitaniyah. Kega tidur ilahiyah, iyanaro na. Termasuk tidur ilahiyah itu ko engka tau maggosip, iya ko monro ka ko madosa, Pak, ko tuli monro mabbicara ke, lao bani matinro. Akkada, cakkaruddu la, kada sadia meka lao matinro. Padahal itu cakkaruddu, hanya menghindari dosa. Itu tidur ilahiyah namanya. Maka daripada, pada tau mappuasa itu, iyanatu ampai makkeda tau panrita, aga senna, annaumu shaimun ibadah. Tinrona tau mappuasa ibadah, macai ara, ko iya tibaca, Pak, itu perkataan ipau ko Mekah. Macai ara, naseng mangka kepe tau matinro ibadah. Itu, iya Indonesia, ko de natinro ko mappuasa, mega ladde dosana. Mega ladde dosana, Pak, manonton ni sinetron. Manonton ni dandu. Iya, poko matinro ni, de naga dosana, nasaba makkeda tau panrita, annaumu tarkul haram. Iya tu matinro, de gaga jama-jama dosa umpigau ko matinro, ko engka ga dosana to matinro. De gaga, iya to massempajang, wedding mopa madosa. Iya ko mabbaca imangnge na terima kada, ahem. Bettuanganna roko no. Mana kan makko alampe. To madosa ni iya tu. Iya, tapi ko to matinro, kaga dosana to matinro? Tidak ada. Massikkiriki wedding mopa mannawa-nawa sala. Mappuasaki maderri mopa mannawa-nawa sala. Massempajangi maderri mopa masih masalah. Tapi kalau orang tidur, engkaga? Degaga. Makanya annaumu tarkul haram. Iyanatu nakkeda tau panritana Indonesia, ulama Indonesia, tinrona tau mappuasa ibadah, cocok ni, tapi macai arae ko ipaui makkoro, Pak, tania hadese ero. Itu perkataan ulama, nasaba naseko de natinro mega ladde ini, ta mitani bua-bua, mitani pao, macinna si manrei. Nasaba made pernah tuli puasana mi nasesai. Yo poko matinro ni dena. Itu. Ya kan begitu. Ini termasuk. Jadi kuncinya ulama di situ, Bu. Makanya usahakan, iyanaro tala dasar, meki matinro niatkan untuk itu. Iyatu makkunrai, lega coy, ega pahalana, masessai. Bahkan Nabi mengatakan, menyiapkan makanan dan minuman untuk suaminya itu mengalahkan pahala jihad. Ngere. Cuma mega makkunrai de nalolongeng iro, Pak, COD maneng mani. Iya, COD mani. Meminung, memasa manre mo sanggara de to nanissa makkibuai. Nah, ini. Makanya itu bikinkan makanan suami, karena itu adalah pahala, ladang pahala. Mencucikan pakaian keluarga, anak-anak, dan melipatkan pakaian, menyisir rambut anak itu, itu menggugurkan dosa-dosa seorang ibu. Kemudian mencuci pakaian, berapa tetesan air, kata Nabi, dari cucian itu, sekian malaikat yang mendoakan. Itu barakat. Tapi mega ni makkokkoe de nalolongeng, Pak, malonri mani. Negara. Ini, de metto na bana, i rogi ki di tu makkunrai, rogi ki. Idi mannasongi lakke, tapi ko makkeda makketeringi, paling tidak air panas kita yang bikinkan. Begitu. Apalagi kuncinya, Bu, kalau itu air panas, aduk mengikuti arah tawaf. Utamanya kalau subuh Jumat pertama di setiap bulan. Ini nanti pas masuk Rajab, Jumat pertama setiap Rajab di awal. Jadi Jumatnya, subuhnya itu bikinkan air panas. Aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Kemudian letakkan sendok itu di tengah, yang pengaduknya itu diletakkan di tengah-tengah, kemudian baca inna a'tainakal kautsar. Nanti berhenti airnya berputar, baru diangkat sendoknya. Kemudian dikasih suami, dia minum. Sisanya kita minum sambil membaca surah Al-Kautsar. Itu yang dilakukan oleh Aisyah, sehingga Rasulullah mengatakan, "Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu." Itu kuncinya. Makanya Aisyah itu merengek minta sisanya Nabi. Itu tidak setiap waktu. Hanya setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Jadi makanya ko subuh Jumai setiap bulan, awal bulan ini ya, bulan Islam. Kayak pas subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Takkibuareng palalakkaita. Aduk mengikuti arah tawaf. Jadi berlawanan jarak arah jarum jam. Kemudian baca inna anzalnahu. Ya ko purani tagaru, kada makanja niro, letakkan saja sendok di tengah begini. Dikasih diam. Baca inna a'tainakal kautsar satu kali. Pajapi maccenne wae nappa takka. Baru kasih suami dia minum, sisanya kita minum sambil membaca surah Al-Kautsar. Itu tidak akan diceraikan oleh suami. Itu. Makanya di aroane ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumai. Aisyah itu merengek minta sisanya Nabi, bahkan dia tutup gelas itu dari atas supaya dia bisa minum sedikit. Itu karena Nabi tahu, oh, ini subuh Jumat pertama ini, pasti dia sudah doakan. Karena memang Nabi wasiatkan. Itu kuncinya, Bu. Amalan itu banyak sebenarnya. Ini sudah 1 jam lewat. Ya, saya kira ini yang penting saya sampaikan. Insya Allah nanti kita lanjutkan kalau subuh. Karena saya lihat ini banyak-banyak jadwal. Sebenarnya saya bersyukur bisa langsung ke sini. Saya ini dari Kuala Lumpur. 9 hari baru balik ke sini langsung. Jadi, alhamdulillah bisa bersilaturahmi dengan jamaah.